Jompuihati Baptist Church no belai kheno hambai, borok Kaitorni rwchapmungno kaham khe rwchap thang bagwi Kaitor teibo hamari rithung. Haidi kaisa kobomung khe hai se, jara tini kwtal phai tongnai, borok kisa register khai khe chao. Sumui twi tei waisa Jisu phai phru, nwng lamsogwi manai de. Bini thani nwng kepleng twi, poito kwrak khe tongdi. Sumui twi tei waisa Jisu phai phru, nwng lamsogwi manai. Belai belai kheno hambai, Bisramganj Church, Baptist Church phano borok dalokjak, Kaitor bono hamari thung. Chwng phaidi tabuk offering digi thanglainai, chini o Bethany Baptist Church ni bisingtwi Miss special song rwchapnai Miss Swita Debbarma ni bisingtwi chwng offering thanglainai. Jotono pal bwsakhai chao. Acha, nakardi, hingke chwng tai kisa rwchapnai, abo chini borom gwnang takhuk Dialogue Debbarma bini bisingtwi, rwchap bisingtwi offering khlailainai. Komorwi thangna tongma se, kwmaui thangna tongma se, khairokma gwnang mwthangnai Jisu, ano hamjagwi mwthangkha. Komorwi thangna tongma se, kwmaui thangna tongma se, khairokma gwnang mwthangnai Jisu, ano hamjagwi mwthangkha. Komorwi thangna tongma se. Ang le bini ari tongthogo, goliano hamjak sugo. Ang le bini ari tongthogo, goliano hamjak sugo. Ani mwswngtwi ang lam himtobo, yaktwlwi ano tei tulo. Ani mwswngtwi ang lam himtobo, yaktwlwi ano tei tulo. Komorwi thangna tongma se, kwmaui thangna tongma se, khairokma gwnang mwthangnai Jisu, ano hamjagwi mwthangkha. Komorwi thangna tongma se. Ani aswk swngchar kwbangma, hari bo chwngsa thwilangkha. Ani aswk swngchar kwbangma, hari bo chwngsa thwilangkha. Ani thwi thaio bo thwilangkha, lama kwtal ano rwlangkha. Ani thwi thaio bo thwilangkha, lama kwtal ano rwlangkha. Komorwi thangna tongma se, kwmaui thangna tongma se, khairokma gwnang mwthangnai Jisu, ano hamjagwi Chini bukhuk, takhuk okrano belai belai kheno hambai, bini khorang kwtwi bai khe Kaitorno lobwi rwchapma bagwi Kaitor teibo hamari rwthung. Phai chwng o yapharmani surinani bagwi ringhoro chini S Deacon, S T Rangkhol oro phai surinani bagwi. Akai chini pastor, o acha, acha, bon suri. Belai kheno hambai ma rio Kaitor nono o jorao, tamo hwnla kwdwk sal o annual meeting no nasing laiwi kitingwi Kaitor o salno nasingwi phaimani nwng Sukurbar ni simi ni chwngno phunugwi phaikha. Kaitor tini o worship service o ja manlaimani Kaitor nwng hamari rimani chwng nini thani yaphar laijao, nwngni obo nini yak kuphur bai khe yachajadi. Kaitor nini samung khlaijaknai kwbangma tongkho. Kaitor o jaga rao o rang poisa no nwng samungo phnangwi di. Tai joto nini worship o phaiwi oro nono yapharnai rokni saka bo nwng haino phai fill up khlai di. Nwng bebak no o jaga o chubai bo tong phai di hinwi se Bugra Jisu nini mungwi ang Apha Kaitor tei suri sano. Amen. Belai kheno hambai thumnai tai surinai no. Phari chwng tak speaker no yapharnani swkang chwng tak kaisa rwchapmung khwnanai Bakhlaphang Baptist Church. Uansuknaidi o swngcharo Apha bwsalo chwng bwswk tekto mankha. Uansuknaidi o swngcharo Apha bwsalo nwng bwswk tekto mankha. Belai kheno hambai borokno bo. Phari chwng tak tei kisa mwsamung thangnai local church ni no Miss Sara Debbarma ni bisingtwi. Belai kheno hambai chini sarano bo naithok khe rwchapkhana bagwi jotono pal khe yaphar khorok di. Belai kheno ba. Tei prize rina muchung sao chini da dialogue bo belai naithok khe mwsamani bagwi. Ari chwng jorano yaphario chini committee kwtal khanai rok surinani bagwi. Acha, belai no hambai ma rwo chini kwplai Kaitorno. Chini tabukni program hwnkhe miyao chwng chini Central Baptist Women Society ni bisiknwi brum brumno kwtal committee chwng swlaio. Hwnkhe miyao chwng chini tongmungni tongmao kaisa kwtal committee swlailaijak o. Chwng swlailai bo pai mankha. Tei o kwtal chongjaknai rokno chini raida tei omo hai khuluma pandao chwng borokno Kaitorni thani yapharwi rwo. Hwnkhe tini o jora chwng mankha borokno Kaitorni thani yapharnani. Tei Kaitorni thani yapharmao chini bwrwirokni committee ano o dedication ni samung khlaina bagwi barja rwma bai ang Kaitorno hambai ma rwo tei bwrwirokno bo ang belai hambai ma rwo. Ang chini bwrwirokni secretary no koijao, miyao je chongjaknai kwtal committee rokni mung ano rwdi, wngya khe norok saklai di. Ang ma rwui kisa sana muchungo, president, vice president, secretary, assistant secretary, tei treasurer, tei borokno karwi chini committee rokni bisingo khopjaknai bebak circle nino bwrwirokni president, secretary tei treasurer khlai khoroktham phaio. Eko borok bo oro je tongnai rok bebakno oro khopjak paibaina wngthung, o kwtal committee yapharma o norok bo mal duljakna nango. Ang belai kheno hambai, borokni mung rok kisa sahor khe belai no chao. Koyo, minute secretary miya, minute secretary no koyo. Ano bo yapha payako, chini pastor Sodes. Nwng je jaga phano tongdi kisa dati dati phaidi, kisa saklai phaidi. President hwnkhe chini bukhuk okra Anjana Debbarma, Vice President bukhuk okra Sumitra Debbarma, Secretary bukhuk Monju, tei Assistant Secretary bukhuk Jobarani, Treasurer hwnkhe Ratna, tei members hwnkhe joto circle ni Secretary, President tei Treasurer. Hwnkhe advisor hwnkhe chini Pastor Mohan. Chini Pastor Mohan, oro ya, norok yang saka ma thangnai. Rwchapnai, mwsanai rok se yang saka thangwi rw tongo. Norok Kaitorni samung khlainai no bo bonsi tei kuchuk tongkha se nokno aswk khwma ang. Norok Kaitorni samung tangnai ba tangwi yang ha tola bangnani ba. Joto circle ni president, secretary tei treasurer. Norok kisa phaibai nang thang. Bwrwi rokni secretary, president tei treasurer tongkhe norok kisa phaibai di. Tai kubun circle ni secretary rok, bwrwng secretary phainai kwrwi da? Jompui circle ni secretary, Takarjala circle ni, ake city circle ni, oh, city to. Tai president rok, circle ni president rok. Acha, belai hambai. Chwng Acha belai hambai norok. Tini o chini bwrwirokni annual meeting o phai manjak phaibainai rok. Chini joto bukhuk chwngno ang koijago naisigwi norok yang stage saka o bachajak bwrwirokni bodol. Miya o chini annual meeting ni raidano rwksawino bisingnwi ni yagulo borokno chwng chonglaikha, chwng bwrwirokno chonglaio. Chongwi o borokno chwng mankha, o bukhuk chwngno chwng mankha, chini Central Baptist Women Society ni bisingnwi ni bagwi kwtal committee rok. Ang bumung khuka hwnkhe norok kisa yak tisa nangthung, chwng oro pal khe kisa sini lai siwano, sachingo mung simi se sajago, kintu sabo a borok tei sini lai liya. Chini president bukhuk Anjana, vice president bukhuk Sumitra, secretary bukhuk Manju, assistant secretary bukhuk Jabarani, treasurer bukhuk Ratna, tei circle ni representative by virtue member wngnai rokni bisingo secretary ar president Tokhajora circle ni president bukhuk Komolapati, Komolaboti de Komola. Treasurer, oh, sorry, treasurer. Hwnkhe bini yak si, yak gana o bachanai hwnkhe Jompui circle ni bukhuk Nomita Koloi. Hwnkhe boni yagulo Gabudi circle ni chini bukhuk Subo Lakshmi, hwnkhe boni pore Tokhajora circle ni secretary chini bukhuk Mongol Lakshmi. Hwnkhe chini bukhuk kubuni Gabudi circle ni president. Bung tam sing tamo? Saron Konna. Hwnkhe boni yagulo Agartala ni bwrwi ni representative president phainai, ari secretary phainai chini bukhuk Priyo Bala. Oh, nwng secretary, acha secretary. Belai khe hambai. President Priya Jamatia, hwnkhe Buddha Lakshmi Debbarma khe secretary, ayang Priyo Bala hwnkha khe treasurer. Acha, belai hambai. Chwng yapha khoroknwi phaila pal khe borokno. Chwng kha baino lamsogo chini Central Baptist Women ni norok chini Kaitorni chongjak leader hwnwi. Elambak thaini porimano kwrwngni jagani ang kaisa porinai. Tini o poriwi norokno Kaitorni thani yapharna swkang norokno kisa waisa baino kok swngna muchungo. Sorry, nakardi, tai porsa norokno sini rwnani pok thangkha. Chini ayang paithak digi o coat kosom chumjak ba, ayang bo kosom mang si sijak holiya. Bo wngkha o bisingnwi ni bagwi o bwrwi rokni je jaga thango borok hai logi logi ma thango bo. Tai korjagwi si maya. Nogo thwi da tong, thang da tong, abo bad ma rwnai. Bwrwi rok yang se phaidi hwnkhe ma thango, ayang thangdi hwnkhe ma thango, bachadi hwnkhe ma bachao, achukdi hwnkhe ma achugo. Phiya ba mung hwnkhe advisor. Bini pod hwnkhe advisor, bwrwi rokni twi phang, borokno twi thernai. Tei bini kok bo bwrwi rok ma khwnao, bwrwi rokni kok bo o twi thernai ma khwnao. Hwnkhe tei bisingnwi ni bagwi tini o bono o bwrwi rokno twi dulai chapnai. Belaino hambai ma rwo chini Pastor Mohon bono taklai bisingnwi ni bagwi advisor bwrwi rokno twi thernai. Oro ang elambak kaisa porimano. Ang pogwi thangwi kha, norokno kisa swngna muchungmani. Tini o norok bisingnwi ni bagwi oro motha rok chongo. Rules onusare borok rok sailai mano, paithago norok omo hai khe bodol nongkhorwi phio. Chini Central Baptist Women Society ni leaders rok hwnwi nai. Tabuk norokno swngna muchungmani hinkhe norok oro chongjakmani o leader. Oro ahaino borok rok chongmani abo ya, oboni sai teibo kotor kuk Kaitorni nukjakya yak tongo, omo Kaitor se chongo hwnwi norok poito da cha kha bai. Soi. Belai kheno hambai, Kaitor lobjak thang. Bono bagwino chini oro kaisa kok tongmano ang poribano oro dupasa omo hai khe swijak tongo. Norok ano saya, ang se norokno sayo. Kaitor sawi sai na khna. Kubui kubuino omo bini samung tangna bagwi norok oro bacha phai manmani obo Kaitorno sayo. Chini Elambago sajak tongma twino norokni khao bo poito chao. Miyani hai annual meeting ni tongmungo chini raidarokno rwksawi chwng pal khe chini khorang bai yak bai pal khe se norokno ma chonglai hwnwi hwnmao phano. Oboni sakao Kaitorni yak tongo. Omo Kaitorno sama ba bini nukjakya chongmung. Chwng sak sak sai rohormani ya, omo Kaitor se sayo hwnwi hwnma norokbo poito chao. Boni bagwi Kaitor lobjak thung, ang tai kwrwngsa jago norokni bagwi ang Elambani kok poribano. Salsa norok sumsokni seleng khati tongmani. Salsa hamya khlaina hwnwi samung sitra bai samung hamyani yago norok sakno yapharsugwi rwkha. Abo hai kheno tabuk samung kaham khlaina bagwi norok sakno Kaitorni thani, Kaitorni yago yapharsugwi rwdi. Salsa hamya khlaina hwnwi samung sitra bai samung hamyani yago norok sakno yapharsugwi rwkha. Abo hai kheno tabuk samung kaham khlaina bagwi norok sakno Kaitorno yago yapharsugwi rwdi. Chini o Elambakni kokthaino rwksawi norokno tei waisa swngna muchungmani. Agibo jesa hamya sitra jesa phano khlaijak tongna. Omo hai khe association ni mothani bwrwirokno twi thernani chongjak sini swkang. Muchung twtwi phano wngthung, muchungya twtwi phano wngthung. Tini o chini kwthar Kaitor, kwplai Kaitor, nukjakya bini yak bai, bini pobitro samung tangna bagwi norokno chongkha, norok saichungo gosiwi bo nakha. Tabuk Elambakni kok sao, o samung tangna bagwi Kaitor sai nakha ba chwngno. Bono tei waisa dagi phuru, bini samung kaham khlaina bagwi bono yapharsugwi rwdi hwnwi. Norok kubui kubuino sakno yapharsugwi rwkhwna bwla, o barja samung rwjakmano tangna bagwi. Belai kheno hambai, Kaitor lobjak thung, ang surinai. Suriwi chini Kaitor thani yapharwi rwnai. Tei tinini simino norok association ni sinijak bodol, Kaitorni chongjak bodol hwnwi sinijagwi thangnai, ang surimano. Chuknohani kuchugo tongwi lobjaknai chukhani Apha Kaitor Subrai Jisu. Nono mo jorao chwng nini yakung yaphang kwlaiwi nono lobo, surio, nono chwng khulumo. Tei nono chwng kha bai borom khlaio Subrai Jisu. Nini uanama singcha samung, nini uanama singcha yak, nwng o swngchar nini bwsarokni sakao nwng tonwi tongma bai nono belaino hambai ma rw. Teibo hambai ma rw Apha Kaitor. O swngchar sumsogo chwng khasiya thwiwi tongphuru bo nwng chini bagwi Kalbari cross sakao thwikha. Chwngno mwthangwi nini bwsa snamkha. Tini o nini khairokmani jarwi chwng joto pa nono Apha Kaitor hwnwi khulumwi lobwi mankha. Subrai nono belaino hambai ma rw. Teibo hambai ma rw Apha Kaitor. Nwng o swngcharo chwngno bwsa swnam paimani yagulo bo ahaino nwng beraui tongya. Nini chwngsachani bagwi, nini samungni bagwi chwng khasiya haino nono khulum tongphuru phano. Nwng chwngno juda khe sai nao, chwngno alada khe khlaio. Bonino samung kotor chwng tini o nugwi mano. Chini Central Baptist Women Society no annual meeting o bisi nwi ni bagwi nwng tei kaisa bodol kwtal chongmani. Tini o chini procedure tei tongmungni bising twi khe chwng sak pal mothani borok se ma chonglaio hwnma o phano. Oro nini nukjakya yak nwng sai namani, nwng chongwi namani, chwng tini o sawi mano Apha Kaitor. Oro bukhukrok bodol dolsa tei chini advisor Pastor Mohon. Tini o borok chini pal bwskango bachajak, nini cross tolao bachajak. Borokno nini thani o yapharo Subrai Jisu o bisik nini bagwi nini samung, mothani samung tangmao. Nini nukjakya pholani phan borokni sakao tongwi nwng borokno bengjadi. Tini o nwngno chongmani hwnwi borok kha bai poitobo khlai mano. Tei poitobo khlai khe Apha Kaitor motha chongmani obo nwngno chongmani hwnwi. Boni bagwino Subrai Jisu borokni sakma, borokni sima nukma, nini chwngsachani bagwi, nini samungni bagwi chukya. Phiya nini muchungma, nini naima, omo se chini tei mothani jotoni bagwi kaham. Tini o kahamno borokni bising twi khe nwng chwngno rwjadi Subrai. Nini chengjak o selengjukrok nini phan bai, nini suar bai bisingni samung kaham khe tang thangmana bagwi, dera khora kwrwi twi khe thangmana bagwi, sak kaham tongwi thangmana bagwi nwng borokno phan rwjadi. Nok nukhungo joto kebengmung tongma rokno Subrai nwng hakchal khe norjadi. Nwng sai nama ba, nwng chongmani ba, jorao samung khlaima bo kebengmung mungsa kwrwi twi khe nwng twidul hisab nadi. Nwngno yapharo Baba Apha Kaitor, nini muchung twi khe tongwi thangmanani, nini pobitrota samung kotor samung tango hwnwi salbrum uansukjagwi tongnani, nini phola bai khe bini khao kok sajadi. Tongma hai kheno chwngno, mothano, jotono nwng borokni bisingtwi chwngno twitherjadi hwnwi se. Tini o annual meeting o kwtal chongjak bwrwirokni o bodolno Pha, Sajla tei Phola Kwtharni mung bai Apha Kaitorni thani ang yapharwi rwo. Amen. Belai hambai, Kaitor lobjakthung. Belai belai kheno hambai chini borom gwnang pastor no o jora kisa namani bagwi. Tai chini bwrwi bodol leader rokno belai kheno hambai, takle 2 bosorni bagwi Kaitor chongkha borokno samung tangmani bagwi. Kaitor bong logi o tongthung, Kaitor chubai tongthung, bongno sak sori kaham khai tongthung 2 bosorni bagwi. Hambai. Belai kheno hambai. Hari chwng kwbangma rwchapmung rok khwnakha, mwsamung rok bo chwng nukha. Chwng asol chini chamung tongkho, chwng jemon mai o khwi chama hai kheno chini asol khaddo tongkho chamung le chwng tabuk o jonono yapharwi rinai. Chini duita tongkho, kaisa special song kaisa tongo, tei kaisa chini special offering tongo, bo kok samani ukulogo chwng jorano ri rinai. Chwng tabuk chini speaker no yapharwi rwo. Aswk. Chini jora tabuk diborni damchinwi kana nai tongo. Saimaya chwng bwswk kolok jora romwi Kaitorni kok khnalai tongmano. Phaidi tini khulumani pandaba Kaitorno khulumna hwnwi phaikhe ba srapsa khalogwi bini kok khnalaina bwkhak chwng thangana. Ang belai kheno tongthogwi chini bubagra Subraiyung Kaitorno hambai ma rwo. Tamni hwnkhe taklai bisi bai waini wai nwi chi char CBWS ni annual meeting chwng mankha. Kaitorno belai kheno tongthogwi hambai ma rwo. O meeting chengjakna swkang watwi pantwi wngwi thanglainani phailainani kosto wng tongmani. Belai khe chwng uana laijak chini o bukhuk songni panda annual meeting bahaijani wngno borok da phailai mano, mana mano maya, abo hai khe uana lai tonglaimani hai phano watwi thak rwkha. Chengphuruni simi tabuk jora tini paimani salo hwnkhe teibo sal kaham khlaikha, satung bo haino pasakha, tabuk satung tunglulugo achugwi Kaitorni kok khnalaina jora rwkha. Aboni bagwino Kaitor nono ma lobo. Ang teibo hambai rwna muchungo CBWS ni leadership tai borokni advisor chini okra borom gwnang Pastor Reverend Sopon, borokno hambai ma rwo. Ano chwraino phano kok sana rwngthaya phano borok ano o pandao Kaitorni kokno norokno sai khna rwna bagwi ano sep rwmani bagwi borokno belai khe hambai ma rwo. O CBWS ni leadership tai borokni advisor. Teibo ang hambai rwna muchungo tini pandani chairperson chini bukhukno, bukhuk Hemlatano, teisa sinai rwi rwsino norok baksa sini bayana Aguli Baptist Mothani Secretary Engineer Johorni bini bihirok. Teibo norokno kaham khe sinai rwi rwano. Saint Paul School ni Secretary Reverend Dharmendra Debbarmani bini khe buaijwk kwlaio. Borokni chwrai khoroknwi tongo, bwrwi khoroksa tei chwla khoroksa. Norok sini bayano hwnwi kha khlaio, miya secretary ang bai baksa election commissioner chongjaknai engineer chwla naithok oro phai thangjak norok nuk bai khna bini logi songno. Kaitor borokno hamari khlaithung. Ang teibo hambai rwna muchungo CBWS ni kwtal chongjaknairok, agini kwcham bodolrok, tai kwtal bodolni advisor tongo, Reverend Da Mohon Koloi, tai oro joto borom gwnang pastorrok, joto mothani okra deaconrok, o TBWS ni representative bo tongo, Mrs Bina Debbarma, kakino bo belai khe hambai ma rwo. Tai oro joto okra chakra rok phaibinai rok, mothani joto adong rok, association ni phatar ni khe phano tongkha hwnkhe, norokno bo haino Central Baptist Association ni wngwi, office ni wngwi, ang sakni wngwi, nukhung ni wngwi norokno lamsogo tai hambai ma rwo. Tai chini khorang, chini media kaisa channel chini khorang ni cameraman phaijak, bono bo haino hambai ma rwo. Tai oro joto participate khlainai rok, abo rwchapmani phano wng sithung, mwsamani phano wng sithung, Kaitorni mung lobjakna bagwi, motha torna lokna bagwi joto participate khlainai rok norokno hambai ma rwo. Norokno o meeting no naithok rwo, norokno o meeting no kaham khe chengma hai kheno kaham khe pai rwnai, aboni bagwino Kaitor norokno jotono no hamari khlaithung. Ani belai kheno kha nangjak kukmani hinkhe je memory verse salaimani, ta khakadi norok tikiya hinkhe Kaitorni hamari maya hwnwi. Norok aswk Kaitorni kok khna tongna norokni bwkhao norok mukhosto khlai paikha. O kokrok bwswk se khwnathothok, bwswk se kha thangsa rwnai, kha bacha rwnai. Kaitor norokno hamari khlaithung tei chubathung. Chwng teibo swrwng laiana, omo hai khe Kaitorni kok swrwngmani abo first, second tikina bagwi simiya, chini bwkhao torogwi thanai aswk kok kahamrok swrwngmani no. Norok saphuru ang kaisa mui khwnai tongo, ani bwkha belai kheno nango. abo nong bwkhao torogwi thangkha. Abo norok doropsa poglak, abo bai Kaitor kwbangmano samung khlai mano. Kaitor norokno hamari khlaithung tei chubathung. Teibo hambai rwna muchungo o rwchapnairok, chini dopha ni bororok rwchapnani muisungnani hamjakbaio. Belai kheno mwsanairokbo tongthogwino mwsao, rwchapnairokbo tongthogwino rwchabo, Kaitor norokno hamari khlaithung. Chini Rajbongsoni agi Sachin Debbarman, joto borok saimano, Bharat hakotorni bororok saimano, Rajbongsoni khoroksa rwchapmung kwrwng. A bosongni bororok chini tangbo hino a spirit chini thani tongo. Rwchapnani, muisumnani hinkhe haino se ha ma kaya wng tongbaio. Kaitor hamari khlaithung tei chubathung. Ang teibo hambai rwna muchungo muitu mankha chini president elect bo phaijak. Tini sok paijak, pailiya phano bo phai sok paikha, Jompui Hati Mothani Deacon Akai Jamatia. Bono borom bo khlaio, tei bono hambai bo maro. Phari hinkhe, chwng Kaitorni kok kwthangno srapsa chwng uansuk laina bwkhak thangnai. Kaitorni kok sana swkang ang kaisa muitu mankha, norokno kisa saima khna rwnaikha. Je potro potrika porinairok norok to update tongbaini hinwi ang kha khlaio. Phainai 20 tarik o January talni bisingo norok personal wngthung, mothani borok wngthung, kebo phano 2000 note no tisai tongkha hwnkhe norok bank o rwbainani wngthung, abo choliglak. Lai thangnai 31 December o last hwnwi hwnmani hai phano extend khlaiwi January 20 tarik jora borok date rwi phiyokha. Aboni bagwi kebo phano mothao rang tisai tongkha 2000 note, personal phano tisai tongkha hwnkhe abo 20 tarikni bisingo norok joma rwbainani wngthung. Abo ulo choliya rok hwnwi hinjak hwnkhe norokni yakni rang abo haino magwnang thang paiyana. Abono je saimannai rok, khobor bai kwrwng tongnai rok, norok to saimano hai phano baksa chini mothani bororok chwng para bwkhak tongwi rwma potro potrika aswk poriya, khobor naithaya, norok saimaya phano tongo, saimankhe to belai kheno kaham wngkha. Eka saimaya rok bahaino chwng belai kheno sina nango. Hwnkhe chwng phare Kaitorni kok srapsa chwng khnalaina bwkhak thangnai. Ang o chini bukhuk songni annual meeting ni theme no kitingwi no ang Kaitorni kok norokni thani srapsa sai khna rwna hwnwi ang uansukha. Belai khe nangmani. Oro First John rembani bwtang hwnkha khe tangtham. Obono palningwi ang porisinai. Chini chairperson tongnai, chini bukhuk tei phangjwk. Bobo obono waitham responsive reading khlaikha. Abo hai khe ani logi logi khe ang norokno hwnwi tonliya, norok saibo paikha, mukhosto bo khlai paijak. Aboni bagwi ang sudo poriwi nai kisa surima bai khe norokno Kaitorni kok sai khna rwna. Obono teisa norokno sukrubwi sai khna rwna. Ang porinai. Chwng Kaitorno hamjakma wngkha bini kok khnama se. Bini kok khnaui tongmani abo chini thani belai kutuk ya. Kaitor bini kok kwthang porimani bisingtwi chwngno jotono no hamari khlaithung. Ang kisa Kaitorno suri sannai tei hambai rwnai. Kwplaisa Subraiyung Kaitor o jorao nono belai khe hambai ma rwo. Ang chukya phano nwng tangbo haino nwng ano kwthang khe tonkho. Ang chukya phano nini samungno bo haino tangrwi tonkho. Nini kok bo haino sanani sebrwi tonkho, aboni bagwi nono belai khe hambai rwo. O Subraiyung Kaitor, Chwng tinini salo nwng kwthwino meserwi kwthang khe bachamani sal, Subraini salo nwng chwngno nini bwsarokno nono khulumna bagwi kurum kuthum khlaikha. Chwng oro joto kok salaimani bisingtwi, oro joto samung tangmani bisingtwi, nono yapharmani bisingtwi, rwchabwi lobwi rwmani, rwchabwi lobwi rwchamani bisingtwi khe chwng nono khulumo. O Subraiyung Kaitor, chwng nono chukya phano khulumna hwnwi phaimano nwng saimano nwng chwngno hamari khlaidi. Chwng omo hai kheno nwng kiphilwi phaiphiya sak, nono khulumwi tongmanna bagwi chubadi. Tabuk bahaino nono siniya khorok, khulumna rwngya khorok, no tubuwi nono khulumrwi mannani a phan suar nwng chwngno rwdi. O Subraiyung Kaitor, chwng tabuk nono bwskango twiwi nini kok kwthangno khwnanai. Oro joto khwnai tongwi rokno hamari khlaidi, ano bo hamari khlaidi. Bebak suri sanmani, hambai rwmani Subrai Jisu nini mungwi Apha Kaitor thani suri sani yapharo. Amen. O ang kok sana hwnwi je text porimani, o text o sana thana swkang ani bwkhao tai kaisa belai khe nangjakmani no norokno saima khwna rwnai kha chini CBWS ni leadership formation no twiwi. Kaitor, chini kwthang Kaitor no chwng salsa jotono siniya wngwi tongbaimani. Oro chwng phainai rokno Kaitor jotono no bini bwsa swnamkha. Mothao chwngno sitokha. Mothani bororokno bini samung khlaina bagwi, bono monna bagwi, bono serve khlaina bagwi motha chengjak phuruni simi leadership chongwi phaio. Tabukbo chongwi tongo. Joto leadership rokni bisingtwi khe Kaitor kusung kusung samung tangwi phaio. Tabukbo swlaijago, ulobo swlaijaknai. English writer William Shakespeare ni kok ang muitu mano. O swngchar abo wngkha natto moncho hai hwnwi sao. Dolsa obinoi khlai thangwi paio, tai dolsa phainai obinoi khlaio. Obo se prokritini niyom. Ahai kheno leadership change wngwi tongo. Age tongnairok chini outgoing committee rok borok hamya haiya, borok hamya phano o prokritini niyomo abo swlaijago. Kwtal phainai, taklai chongjaknai rokbo kaham phano borokbo salsa swlaijaknai, teibo kwtal rok phainai. O leadership swlaijaknai, chwng jotono Kaitorni bwsa. Ang tei kisa omono sana muchungmani hinkhe, borokno karwi tai tomungno kebono chongjaknai kwrwi wng tongkha hinkhe chini failure wngnai. Taklai kwtal chongjaknai rokno karwibo tai kebono chini chongjaknai kwrwi tomungno wng tongkha hinkhe abo chini failure wngnai. Phiyaba ang Kaitorno hambai ma rwo, chwng chongjaknai borok bangrwrwgo, chini chongjaknai bangrwrwgo, Kaitor motho tiyar khlai rwrwgo, chini sinai nungnai bukhuk song phai rwrwgo, aboni bagwino chwng obo hai kheno Kaitorni samung jotono chwng tangwi thanai. Ang manphuru ang tangnai, ang manliya tai khoroksa manphuru tai khoroksa tangnai, obo hai kheno Kaitorni samung tangwi thanglainai bo o ha saka teisa kiphilwi phaiyasak jora. Aboni bagwi khajang takhuk bukhukrok belai kheno kha srangnani kok phainai 2 years bwskangni 2 years 10 year ni bagwi chini bukhuk song leadership no chwng mankha. Kaitorni mung lobjak thang. Pari ang je text porimani o meeting ni theme no kitingwi ang norokno kisa sai khwna rwmano. John, norok swmai kwtalo John ni bijap norok kangba nuknai pasta volume bo swikha. John swimani kothoma kaham, First John, Second John, tei Third John, last o hwnkhe phunukjakmani pasta bijap o borok khoroksani bisingtwi khe swijaka. Oro First John no norok naidi, Norok teisa busi manna bagwi ang norokno omono sawano, norok abono chwngno jotono busi thani o teisa chubawan hwnwi ang uansugo. Oro chapter 5 jora bijap kotor ya. Ang verse lekhai ni mane 105 ta verse bebagwi. Samungni, ai lobmungni kaisa number swkpa swngya. Lobmungo kaisa number sa 150 ta rok tongo. Git Sanghita o. Oro khe bebagwi se 105 ta verse ang lekhai nai mani. Hoito norok lekhai nai de, ang lekha tini o koroi pha mano. O boi chikonsa o, chikonsa phano wngthung, obo Kaitorni phola bai kobolwi swijakmani. Belai kheno oro hamari tongo, Kaitorni hamari. Oro norok cherwi nai nai di, chikonsa bijap pasta chapter hwnwi hwn phano, oro norok sai mandi hwnwi hwnmani mangno 40 bar swijak. Ingreji bai know hwnwi hwnmani, norok sidi hwnwi hwnmani mangno 40 bar oro swijak tongo. Kaitor jemon sinai wngma haino bini bwsarokno sirina muchungjago. Bo sinaima chwngno bo sirina muchungjago. Chini bini bwsarokno chwngno bo sinai wng rwna muchungjago bo. Aboni bagwino o aswk bijap chikonsa o se norok sina nango hwnwi sidi hwnwi know hwnwi hwnma mangno 40 times, 40 bar. Abo hai khe sajak, Kaitor chwngno sirina muchungjago. Tamono sirinani muchungjak, tini o chini bukhuk songni annual meeting o hwnwi hwnkha khe, oro hwnkha khe Kaitorno hamjakmani no sirina muchungjago. Chini leadership, women leadership rokno ang bar bar no hambai ma rwo, borokno bai khnagwi bo ma sao, borok obo hai jorao, nangmani jorao, Kaitorni kok chini thani khwnarwna bagwi kaisa borok sai nakha, Kaitorno hamjakmani no chwngno sai mandi hwnwi hinmani. Kaitorno hamjakmani abo tamo? Tamono Kaitorno hamjago hwnwi hwn? Oro saka, norok chapter 4 o thangkha hwnkhe Kaitor hamjakmani kokno detail khe swimani abo norok nuknai. Chapter 4 ni no continuation oro chapter 5 o. Oro tamo hwnwi saka, Kaitorno hamjakmani abo tamo? Kaitorno hamjakmani abono norok sithai tongo. Kaitorno hamjakmani asole tamo hwnwi hwnkha hwnkhe abo bini kok khnama se hwnwi sao. Kaitorno hamjagwi da man bini kok khnayaui? Obo se chini swngmung tongmano. Khajang takhuk bukhurok, chwng jotono obo se chini bwkhao swnglaiyano, chwng Kaitorno hamjagwi da mano bini kok khnayaui? Elembago oro khe sao, bono hamjakmani hwnkha hwnkhe abo bini kok khnana nangnai. Bini kok khnayaui chwng bono hamjagwi chwng manya. Bono hamjakmani wngwi tongkha hwnkhe bini kok khnanai. Nwng tongmano Kaitorno hamjago hwnkhe Kaitorni kok khnanai. Nwng tabuk Kaitorni kok tongmano khnaya hwnkha hwnkhe nono Kaitorno hamjago hwnwi chwng romwi nanai. Obo se chwngno sai manna mani, ang Kaitorni kok tongmano khnaya hwnkhe norok ano sisinai, o borok bukhuk bai simi si sabla hwnwi. Hamjago hwnwi chwng samani abo wngkha in word. Abo kokthaio se chwng hamjago hwno. A hamjakmani proman nango. Norok chapter 4 o kiphilwi thangkhe norok nuknai, Kaitor chwngno hamjago hwnma to bukhuk bai simi hamjago hwnya. God did not love us in words alone. Kokthaio simi Kaitor chwngno hamjakya. Tongmano Subrai Jisu Khristo bini sakno chini bagwi rwya hwnkhe Kaitor chwngno hamjago hwnwi nai chwng sai manglak kamo, chwng siglak kamo, bo bukhuk bai simi no chwngno hamjago bo hwnwi saya. Aboni bagwino Romans ni chapter 5 ni verse 8 o Remmani bwtang tangsaro sajak tongo, cross saka Jisu Khristo thwimani wngkha, bini hamjakmano phunukma se hwnwi sao, demonstration khlaimani hwnwi sao. Hamjago hwnwi simi bukhuk bai sayaui bini sakno rwi phunukha. Hamjago hwnmani abo wngkha kok. Abo nwng hamjago hwnwi Kaitorno hwnkhe, tongmungno mungsa se khlai phunukya hwnkhe, aro hamjakmani kuno mari se kwrwi. Aboni bagwino tongmungno hamjagwi tongkha hwnkhe bini kok ma khnanai hwnwi hino. Kaisa seriousness of disobedience ang norokno kisa sanani muchungkha. Bible o Kaitorni kok khnaya bagwino o swngcharo thwimani phai sokphaio. Disobedience led to death. Kaitorni kok khnaya wngmani abo se swngcharo thwimungno tubui phaio, khajani takhuk tei bukhuksong. Kaitor chwngno thwinai jat khe swnamaya. Kaitor chwngno rok wngnai jat khe swnamaya. Chini bwsak tai pai phlaiya, komor phlaiya jat khe eternal khe swnama se. Chini deacon, ani dada no kwlaio, Deacon Asit Debbarma. Baswi rok hamya, cancer wngwi thongorok kwlaijak. Kha dukhu nangjagwi, kha nangjagwi, muktwi phaijagwi saklai thangmani norok khwnabai khna. O rok tangwi chini thani phai. Bini samiya, bini thini eko deacon ni bini logisong basini aro simiya aro. O swngcharni borokrok jotono rok hamya manjago. Thwinani nango, abo Kaitorni kok khnaya wngma bai se wngo. Bwswk kirima singcha Kaitorni kok khnaya wngmani. Swngcharo thwinai jat khe borokrokno swnam maya. Kaitor jemon mol brum brum tongma hai kheno bini bwsarokbo tongthok hwnwi swnam manino. Bini kok khnaya wngwi nai chwng thwinani nangkha. Thwimani abo bwswk kirima singcha. Kaitorni kok khnaya wngmani bwswk kirima singcha khajani takhuk bukhukrok. Tai kaisa Kaitorni kok khnaya wngmani bwswk kirima singcha. Norok waini sapimo Deuteronomy chapter 28. You can turn to the book of Deuteronomy chapter 28, verse 55. Waini sapimani berem 24 ni bwtang 55 o norok naikha hwnkhe nuknai. Kaitorni kok khnaya wngwi bwsa ma ratharwi chamani, bwsa chamani kok Bible o tongo. Bwsa sakni bwsano chamani kok tongo. Disobedience led to the cannibalism. Cannibal norok saimano borok bahan chamani. Norok khwna khwna bai kha saimaya. Oro chini okra rok tongbaio. Agi Joy Bangla juddo o emon khe durbhikkho nangkha, nijini bwsano ma chakha hwnwi, abo hwnwi chwng okra rok khugo chwng khwna bumani. Bible o tabuk porinaiwi norok nukha Deuteronomy chapter 28 ni 55 verse o nainaila. Sakni bwsano chamano, bono chai tongma nugwi bui sanano, nini bwsa chai tongmani chwngno kisa charwdi. Ihi, ang no pusukya, norokno bahai khe rwnai hwnwi nijini bwsano chawan hwnwi sao. Abo Kaitorni kok khnayarokni kok sao. Chini Tiprasarok bo haino chwng rajbongso hwnwi hinjak phano chini salsa chana nwngnani kuno biyal kwrwi. Chini nana dabura songno swngkha hwnkhe borok chamani jora twile chwngno kaham kheno sai khwnarwi mano. Agi dabura kwthang tongphuru sao. Norok mangso paikhe norok ba 250 rok se paio. Tiprasarok 250 rok. Baksa 150 gram paitlangnai suno tongo. Agi ba ser hisab paio. Tabuk ser hisab paima nukmani bo jaga nuk hwnkhe Nagaland Dimapur o thangkhe nugo. Borok aje rok paina hwnwi sankhe nwng rwsi rwjak lak. 5 kg, 2 kg, 3 kg hai khe mang borok painai. Tiprasarokni abo hai kheno tongmani. Nogo kasing kotor kotor chomjak, kalbos kotor kotor chomjak, a kotor kotor kaslao chomjak. Tabuk phalnairokni aro sucha twi khe kwrwina. Aswk khe chini nana dabra song sai kwlang thango. Mairum sorok sanyani kha hamya wngo hwnwi hwno. Mane biyal kwrwi. Tabuk biyalo phai sok paikha o dopha. Thani khoroksa swngni ano mairum sorok sanwi nwng tamo hwnwi rohorjakno. Waisa chwla hoito nono rwi rohorano teisa khe san phuru khe nwng khuk phaino hwnwi rohorjak sinai. Tangwi ma hwnlai chini thani obab wngwi thangkha. Biyal kwrwi dopha tongmani, raj poribarni dophani tolao dophani borok wng tongmani, chana nwngnani biyal kwrwi wng tongmani, abo emon tola phai sokha, abo Kaitorni kok khnaya wngwi o Bible-ni kok muitu khlaikha, kai muitu mankha. O Deuteronomy wainwi saipimani 58ni 55 no ang muitu mankha. Bwsano ma chamani aswk biyal nong thani phaino norok Kaitorni kok khnaya hwnwi Mosesni sakti khe sajakmani. A kok bo chini thani nangwi tong le. If the disobedience to the Lord can lead to the cannibalism, borok chamani porjonto no, borok chamani, bwsa chamani jagao tongmano sogwi kha Kaitorni kok khnaya wngwi tongkha khe, chini oro bo a dosa no wng tongo. Chwng bwsano chaya mungsa se, obab wngwi pherwi rwkha, biyal wng pherwi rwkha, obo bahai khe chwng uddar wngnai, abo Kaitorni kok khnama bai simi se uddar wngnai. Tai se chini o thimo Kaitorni kok khnamani, abono bono hamjakmani hinwi sao. Norokno tabuk ang tongmano swngkha, hwnkha hwnkhe norok Kaitorno da hamjak hwnwi swngkha hwnkhe norok jotono hamjago hwnwi sabainai, hai hwnwi sabo sathai. Norok ano swngkha ang bo hamjagono hwnwi hinai. Hai phano Bible o to sao, bini kok khna khe se bono hamjakma kwlaio hwnwi. Bini kok khna khe se bono hamjakma kwlaio hwnwi sao. Aboni bagwino chini sak sak obono chwng swngthai, obono chwng sithai, chwng Kaitorno kubui kubuino hada hamjak. Kaitorno hamjagwi tongkha hwnkhe bo sao ani kok ma khnanai hwnwi hino. Chini bwsarokno nainila, bwsarok, oro bwsa bwtwi gwnang mangno, bwsarokno chwng bwswk hamjak. Chwng kaham chumya phano bwsarokno chwng kaham chumrwo. Chwng 500 rok, kamchwlwi rok pai chumani hai 400, 500, 300, o Big Bazaar rok, Metro rok borok kwlai mano moso rutugwi paio. Bwsarokno hwnkhe rwi miya. Baba, abo ang chumya hinwi no. Ayang 1500 ni hai tei saka kasai thangya hwnkhe nanas muchung rwgya. Rang kwrwi phano wngthang nwngbo hamjakma bai je sanmano nadi hinwi ma hwno. Hamjakma bororok nong thani mungsa swk dabi khlai khe norok, eko, abono norok refuse khlai glak. Kebo phano khasuksa borok norokno je somoyo sano norok kha phirok norok riya tonglak. Je tongmani phano cherwi tikhlainai nwng rwnai nini hamjakma borokno. Hamjakmano abo riyawi tongwi miya. Maro. Kaitor bono hamjaknairokno bini bwsarokno kokno sao. Norok tongmano ano hamjagwi tongkha hwnkhe ani kok khna sidi. Ani kokno twi sidi hinwi sao. Phari Kaitorni kok khna lai ano. Tamole khnajaknai tongba Kaitorni kok kwbangma no oro sajaknai tongo. Tomong kaham khe tongmani, kwthar khe tongmani, abo Kaitorni kok khnamani no. Kaitorno yapharnani bo abo bini kok khnamani no. Khoroksa tei khoroksano hamjaknai tongma bo bini kok khnanani. Naina tam tamo Kaitor dagijakmani, dagimani tong. Chwng bono poito khlainairok bini kok khnaya khe sabo khnanai? Non Christian rok da Kaitorni kok khnanai? Sabo Kaitorni kok khnanai? Sabo Kaitorni samung tangnai? Khoroksa khoroksa Kaitorni samung tangnani sep maya hwnwi chaitogwi tongo. Baksa chini bororok chongjak kha hwnkhe ang ya hwnwi hino. Sabo Kaitorni samung tangnai? Bini bwsarok tangya hwnkhe, bono poito khlainairok tangya hwnkhe sabo tangnai? Who will serve the Lord? Sabo Kaitorni samung tangnai? Mothani phatarno da chonglainai? Wansugwi nairina sabo Kaitorno monnai, sabo Kaitorni samung tangnai, abo mothani borok tangnai ya da, Kaitorni bwsarok tangnai ya da, nwng ang tangnai ya da. Hai phano khoroksa se pholano chonglai sini hwnkhe, "He, ang manglak, ang manglak," mang hwnlai. Seba khlainai sa nini babano. Nini babani samung sob tangnai. Chwng hai papi de tei Kaitorni samung tangnani obo hai sep kotor to tongma. Montri ni logi ma tongmai bai se bwswk borok kotor hai ma tongmai. Raja ni logi ma tongma bai se. Raja no khum ma kanrwi ma bai se. Bukhuk khoroksa ha ma kaya khe sai tongbai kina le. Ang mo khumni mala kanwi kai phikha Prodot no hwnwi. Kwthang Kaitorni samung khlainani obo bwswk jogotni borok borom rwya wng mano. Abo bwswk kotorni kok. Bebak nono swnamnai. Bebak nono swnamnai. Creator of all things, who created all things. Bebak nono swnamnai, a Kaitorni seba khlainani, abo bwswk se kok kotorni kok. Abo jogot saimaya, chwng khe saimano. Abo bwswk se samung kotor. Chwng khe samung chikonjakma hai wngjago. Ang khoroksa borokni testimony khwnainai belai kheno wngkho. Nini chamiri tamo khlai hinwi hinmani pastor khlaimani sarakya. Chikonjago. Boro chikonjak hwnkhe beton kom mano. Four class mama swk phano maya. Chikonjago. Tamo khlai tongbai sidi hwnwi hino. Khoroksa borok bwchamari pastor khlai tongo. Bui bai swngjakmani chikonjagwi sana muchungjakya. Bo chikonjakmani hinkhe bo beton nono wansokna hwnwi ang wansogo. Beton ya bo. Abo Kaitorni sebani kok se. Kaitorno samung khlainani kok. Abo Kaitorno je sinijakrokno abono dam rwna rwngo. Kaitorno siniyarok ya. Aboni bagwino khajang takhuk bukhukrok tinini o annual meeting o phari chwng obono wansok thanglaina. Norokno jotono ang swngkha hwnkhe norok jotono hinai chwng Kaitorno hamjago hwnwi. Sabo sataino. Norok Kaitorno habo hamjaknaino. Ano swngkha hwnkhe ang bo kokno ma sanai, ang bo Kaitorno hamjago. Tamwi hamjakya tongnai? Ano kwthang khe tonnai. Ano simi da chwngno kwthang khe tonnai. Chwngno simi da, Khristan rokno simi da? Ehe. Satung sobo swnam, satung Khristan rok simi da man? Hindu rok bahai khe kwthang tong, Kaitorni hamari bai da? Watwi sabo swnam, watwi Khristan rok simi da man? Borok bo Kaitorni hamari bai da? Borok wansugwi mano je mwtaino borok khulumwi tongo, abono borokno kwthang khe tono hwnwi, abo osombhob. Bebak chini Kaitor. Twi swnamnai sabo swnam? Khoroksa borok, khoroksa educated young man ano swngo, Kaitorni hamari sara kwthang tongwi maya hwnwi himman dana abo tamo hwnwi swngo. Abo ba kwlai se bwlasa ang hwnwi saka. Bahai khe non Christian rok to Kaitorno khulumya, bahai khe kwthang tongsa borok hwnwi hino. Ang saka osombhob. Kaitorni hamari maya wngkhe kwthang tongwi maya. Not even a single insect can live without God's blessing. Kwthang tongna thangkhe chwng hama nango, nobar nango, nobar sabo swnam? Kwthang tongna thangkhe twi nango, twi sabo swnam? Kwthang tongna thangkhe chana nango, chajaknai manwi rokno sabo swnam? Bahai khe nwng Kaitor sara kwthang tongwi mankha? Nwng saichung saichungno kwthang tongma hai ma tongo? As if you can live by yourself. You consider yourself as self-existent. Nwng sak sakno uansogo saichungno kwthang tongwi mano hwnwi, saichungno kwthang tongma hai ma tongo hwnwi. Abo wngwi maya Kaitor sara yong sakuk sarok porjontono kwthang tongwi maya. Khajani takhuk bukhukrok. Chwng tangwi Kaitorno hamjakya tongnai? Tangwi chwng Kaitorno hamjakya tongnai? Abo je Christmas khlai maya bo. Tam khlaimani ba Christmas? Kaitorno lobmani, Kaitorno twi tongthokmani, abo se carol khlai maya bo. Carol hwnmani ortho tamo ba? Abo to tongthogwi lobwi rwchabwi mwsama se Kaitorno. Tangwi khlai maya wngnai? Bible o tongthokmani kok Bible o kuplung swijak tongo. Mokol hamya nukya rokno Jisu hamrwi rw phuru Jisu sai se rohoro, "Don't tell anyone" hwnwi. Kemno ta sai di hwnwi. Kintu a nugwi rohorjaknai bo saya tongwi da man? Yakung khora hamrwi rohorjak phuru kemno ta sai di hwnwi sai rohoro. A khora hamrwi rohorjaknai bo saya tong da man? Can he keep quiet? Bo siring siring khe tongwi da man hamrwi rohorjak phuru? Sabo Christmas palai ba? Kaitorno hamjaknai rok palai ta, abo bo palai di hwnwi sana nangya. Ang hamari mannai borok se palaiya tongmaya. Carol khlai di hwnwi nono dagya phano chwng carol khlaiya tongmaya. Carol to tongthogwi Kaitorno lobwi mwsamani rwchapmani no se hwno hwnkhe. Kaitorno lobwi rwchapmani mwsamani ba Bible o kuplung swijak tongo. Nwng kaibwswk jaga nainai. Aboni bagwino khajani takhuk bukhukrok chwng Kaitorno tangwi hamjakya tongnai. Bo se chini langma. Nwng bono sara saichung saichungno chana nangmani bai nwng kwthang tongma hai chakhano. Jotono chai tongbai keb thwiglak wngble. Kaitor chwngno kwthang khlai tonnai. Thwimani yagulo bono mwthang tisanai. Tangwi chwng tongthokya tongnai ba? Tangwi chwng bono hamjakya tongnai? Bono chwng hamjaknai. Phiyaba kebo phano Kaitorno hamjakya hwnkhe bini kok khnayawi hamjagwi maya. Kaitorno hamjakhe bini kok khnamani abo se hamjakmani hwnwi se. Chini bukhuk chwngni leadership o kok nangmani no tubui phikhe chini palni bagwi. Nwng Kaitorno hamjago hwnwi uansukle bini kok khnai tong sidi. Abono hamjakma kwlaio. Kok khnaya khe hamjakma kwlaiya. Hamjago hwnwi hwnmani abo kok. Nwng kok khna phuru khe abo practical wng thang sinai. Kaitor chwngno hamjago hwnma bo kok simi saya. Hamjago hwnwi simi Kaitor saya chwngno sakno rwi phunukha. Iko 4 odhyayo philwi naila. Chini o theme to 5 odhyay 4 odhyayo Kaitorni hamjakmani from verses 7 following. Norok 7 podni simi yang tola bwkhak pori phaila. Subrai Jisu Khristo chwngno hamjakma to bukhuk bai simi hamjakya, sakno rwui se phunugwi se bo chini bagwi sakno riya khe jogot sai manglak amo. Bo sakno rwinai bukhuk bai simi no hamjakya wngma hai, chwngno bo haino norok bukhuk bai simi hamjago ta hwndi. Ani kok ma khnanai obo bo samani. Aboni bagwino chwng achuk laimani bo dukha, khajani takhuk tei bukhuk song. Norokno o bisi kwtalo obono kok kwcharna muchungo. Norok tomono Kaitorno hamjakle bini kok khnai tong sidi. Bini kok khnaui tong sidi. Abo Kaitorni hamjakma kwlai. Aboni bagwino John bo oro saka. Norok sathai sai manthai. Ang boino bijap obo chikon sao chapter 5 only. 105 verses only. Small book. John oro saka dla. O chapter 5 boi chikon sa 105ta verse tongo. Oro 40 bar norok saimana nangnai no, no hwnwi hinmani bangno lekhai nai khe 40 bar khe. Tamno Kaitor aswk chwngno sirina muchung kha ba? Johon ba tamno sirina muchung kha ba? Norok Kaitorno hamjago hwnwi tongkha khe bukhuk bai simi ta hamjakdi, bini kok ma khwnanai. Bini kok khwnamani aphuru se nini proman wngo Kaitorno hamjakmani. Kaitorno hamjak khe bini kok khwnai tonglai sino phari. Chwng jotono Kaitorno hamjago hwnwi rok bini kok khwnai tonglai sino phari. Kaitor jotono hamari khlaithwng tei chubathwng. Ang kisa surinai twiphang thani yaphar rwsino Kaitorno hambai rwnai. Chwng jotono bachaklai sino phari. Kwplaisa Bubagra Subraiyung Kaitor o jorao chukya phano nono haino hai hambai maro. Nwng chwngno bwswk se hamjak. Nwng chwngno bwswk se khairokjak. Nwng chwngno kok bai simi saliya. Nini sakno rwi phunukha. By dying on the cross of Calvary, you have demonstrated God's love for all of us. Cross sakao nini sakno rwma bai nwng chwngno hamjakmano phunukha. Bororokni laibumao tagwi pogwi thangmaya jat. Nwng samung tangwi kwlangkha Subraiyung Kaitor. Tai pogwi thangmaya jat nwng samung tang kwlangkha abo chini bwkhao rikjakha Subraiyung Kaitor. That can never be forgotten from our heart. Chini bwkhano abo tai hujagwi thangmaya. Bororokni laibumao nwng uanamasingcha samung tang kwlangmani abo chini bwkhao rikjakha. Abo tai hujagwi thangmaya. Belai khe hambai maro nwng chwngno hamjakmani bai. Nwng kok bai simi hamjakyawi sakno rwi hamjakma haino. Chwng nono hamjago. Bukhuk bai simi hamjago hwnwi hinyawi, nini kok khwnawi, nono hamjago hwnwi phunuk manna bagwi oro joto tongnai rokni bwskango nwng chubajakdi. Belai khe hambai maro, chini bukhuk songni leadership ni bisingtwi khe nwng chwngno kok, nini kok kwthangno rwkha. O kokno khwnawi nini mungwi sakhi tongmano bagwi chubadi. Nono khulumwi tongmano bagwi chubadi. Nini kok kwthangno pirwi tongmano bagwi chubadi. Abo hai kheno Tripura hasteo nono siniya borokbo nono sinina bagwi nwng chini bisingtwino nwng samung tangdi. Belai kheno no hambai rwi nini thani sakni chayarok tongkha nakardi. Oro mothani chayarok, bodolni chayarok tongkha nakardi. Kha baksa kha thansa khe teibo bwskango nini samung tangmana bagwi se nwng chwngno hamari khlai. Jotoni bagwi, bebakni bagwi hambai rwi nini thani yapharwi bebak suri sanmani hambai rwmani Subrai Jisuni mungwi Apha Kaitor thani suri sanwi yapharo. Belai kheno hambai. Chini speaker nangkukmani kok tini sai khwna rwkha. Chwng thanai 10 tarik ni simi tini sik jora chwng hamjakmani kokno chwng khwnai tongo. Belai kheno hambai, belai kheno kok kotor kuk Kaitorni kok phadi. Chwng obo hai kheno hamjagwi chwng thanglaiyano chini samung tangthani hindi, mothao hindi, chini jaiti gustini hindi chwng hamjagwi Kaitorni mungno chwng joy khainani bagwi chwng hamjakna nangnai. Belai kheno hambai chini pastor no. Phadi chwng tabuk kaisa chwng khwnai nalainai. Chini tinini offering kwchwng khwna nainai bwswk kakha, 5672 taka kakha tinini offering o worship ni. Phadi chwng obo nulo chwng rwchapmung dige thanglainai kaisa oro Bethany mothani bukhuk tongo Swita Debbarma bo special song rwchabwi chwng o CBYF ni choir special offering bo chwng o jora no chwng yapharlainai. Bo rwchapmani bisingtwi jotono chwng bachalai tonglainai. Bwskangni kisa nor yang phakla. phaikha, tongthokma salwi kiphilkha, Kaitorno hambai rwlainai ho, Kaitorno lobwi rwchapnai. Bisi kwtal phaikha, tongthokma salwi kiphilkha, Kaitorno hambai rwlainai ho, Kaitorno lobwi rwchapnai. Bisi thangma, bisi phaima, Kaitor le chwng bai se tongo. Kaham hamya wngwi tongo, Kaitor le chwng bai se tongo, ho, ho. Kaitor le chwng bai se tongo. Bisi kwtal phaikha, tongthokma salwi kiphilkha, Kaitorno hambai rwlainai ho, Kaitorno lobwi rwchapnai. Bisi kwtal phaikha, tongthokma salwi Kaitorno hambai rwlainai ho, Kaitorno lobwi rwchapnai. Chwng le tongnai kha swrangwi, Kaitorni hamjakma khulio. Chwng le tongthoknai, chwng le mwsanai, Kaitorni hamjakma khulio, ho, ho. Kaitorni hamjakma khulio. Bisi kwtal phaikha, tongthokma sa kiphil phaikha, Kaitorno hambai rwlainai ho, Kaitorno lobwi rwchapnai. Bisi kwtal phaikha, tongthokma sa kiphil phaikha, Kaitorno hambai rwlainai ho, Kaitorno lobwi rwchapnai. Kaitorno lobwi rwchapnai. Kaitorno lobwi rwchapnai. Hambai. Belai kheno hambai chini Suita aswk bo chwrai naithok khe rwchapmani bagwi. Phari thumnairokno yang saka phaikhe chao. Hambai Jisu ma rwchap. Acha, tei hai hamari nangma himano rwchaplai joto pal khai. Tei hai hamari nango, abono hamjakma sai. Kochomwi chini bwkhao, phaidi chwngno hamri. Watwi hai hamari nango. Watwi hai hamari nango. Kwtal khe Khristo thwi bai. Kwtal khe Khristo thwi bai. Longphlaiwi twi rukung hathaio. Longphlaiwi twi rukung hathaio. Phaidi kwsarwi hamri. Phaidi kwsarwi hamri. Watwi hai hamri. Watwi hai hamari. bagwi chini deacon Akai Jomoti bono koijao. Phari surinai, hambai rwo Subrai Jisu o jora kahamni bagwi, tamni hinba swngcharo nwng bukcha khe chwngno hamjagwi nini sakno rwkha. Aboni binimoye chwng nono rwnani moto mungsa kwrwi hai phano swngcharo nwng rwmani lepsa lemnwi chwngno ajinani jora kaham rwma bai chwng a lepsa lemnwino nono yapharwi rwo. Nwng yachakjadi nini lobjaknani samungo nwng bebohar khlai di. Jisuni mung bai sano. Amen. Belai kheno hambai chini thumnai deacon rokno. Phari tei kisa kai belai tongthokmani chini Miss Sweeter rwchapmani o bo kisa prize namo chumjao chini Aguli mothani deacon jwk Priyabala Debbarma kisa bwskang phaikhe chao. Yapha kisa khoklai di. Belai kheno hambai. Bini ma tongkha khe kisa bachai mano o jaga. Yapha khok di. Belai kheno hambai bini ma swngmani bagwi. Harkhe chwng chini paithak digin thang tongo, chini jora bo twrwk twrwk thang tongo, chwng jotono pal bachaui chini kok bokhorok surimung pai chwng pai risino pandano. Jotono pal bachaui. Aboni ulo chwng chini secretary kisa koijago jorano. Kaitorno belai khe hambai ma rwo. Thanai Sukurbarni simi chini panda chengjagwi phaimani. Baksa ba puilani simi manjak maliya na. Tini o kwtal khe phainai rokbo tongna. Haini bagwi teisa norokno joto phai manjak phainai rokno ani kha kaham tai chibai yapharo, tini joto manjak phainai rokno. Phari tabuk chwng panda paithak bwkhakno thangwi tongkha. Prize distribution bai thanksgiving. Chwng paithago hambai rwjaknai, panda tabuk chwng cholinai. O pandani bagwi, o suri rwnani bagwi koinai, chini TBWS ni treasurer no koijao mami no, o pandano chengwi rwnani bagwi. Surinai. Chukhani Kaitor, maya gwnang Kaitor Subrai Jisu o jorano belai khakchangma tei hambai maya phura Apha. Tamni hwnba Subrai Jisu, nwng kwplaini kwplai, nwng rajani raja, nwng Probhuni Probhu wngwi, nwng kitingwi chwngno 10 tarikni simi chini Central Baptist Women Society ni bwrwirok bodolno nini hamjakma khairokmani bisingtwi khlaiwi chwng oro thansa khlai kuthum laiwi chini bisisani samung bwtangrokno chwng tanglai mankha. Abo nini mung lobjakna bagwi, nini samung kotorma wngnani bagwi Kaitor. Subrai Jisu nwng omo hai kheno puilani simi paithak jora nwng chubakha. Nini elembakni kokthairokbo chwng khnaui mankha. Chini jibono Kaitor kwtal khaiwi nono bwskang twi teibo lobwi manani, suri manani bagwi nwng chwngno ashirbad khlai di. Nini samungo chwng teibo saktharwi khlai mana bagwi nwng chwngno chuba di. Subraiyung Kaitor Apha, nono yapharwi suri-o, omo hai kheno Kaitor, nini hamari bai khlaiwi chwng kwbangma rwchapmung, mwsamung, tai memory verse competition, rignai competition ni bisingtwi Kaitor chwng kwbangma nini hamari chwng mankha Kaitor. Omo hai kheno chini Board of Thanks tin tabuk Central Baptist Women Secretary jwkbo chalogwi tongo. Kaitor nwng chuba di, o pandano puilani simi paithak jora nwng chuba phai di, tai je prize chwng manai khatung khaja khlai Kaitor, joto motharokno nwng hamari kuplung rwi ton di. O pandano nono yapharwi surijao, surima hambai mwthangni kotor Subrai Jisu Khristo ni mung bai sano. Amen. Belaino hambai yapharmani bagwi, Kaitorno surimani bagwi. Phari haikhe chwng thaichungo ano bwrwichwkrok belai khe koi rohor phika. Chini takhuk okra da dialogue rwchapmani khorangno khwnatokjagwi. Bwrwichwkrok teisa kisa rwchap rwdi nini jora phano hwnwi ano koi horo. Hani bagwi koijao, kisisa o puila ono rwchapnani bagwi darano koijao nwng phainai kisa, gorom kisa naithok gorom jat kisa rwchapwi khwna rwkhe omo paithak panda ba. Tabukno jora rwjago phaidi. Bono kisa chuba baidi yang kisa tongnai rok machine bo gano tini. O ani khani Subrai, nono ang hambai rwo. Nwng chwngno hamjakmani bagwi, o ani khani Subrai, nono ang hambai rwo. Nwng chwngno hamjakmani bagwi. Swngchar mwnakma hao palmaya ang tongphro, chukhani kubui lamano ano phwrwngkha tini. Swngchar mwnakma hao palmaya ang tongphro, chukhani kubui lamano ano phwrwngkha tini. O ani khani Subrai, nono ang hambai rwo. Nwng chwngno hamjakmani bagwi. Swngchar sumsok tongphuru, swngcharno nwng hamjagwi, nini sakni thwi kwthar bai sumsok sukha tini. Swngchar sumsok tongphuru, swngcharno nwng hamjagwi, nini sakni thwi kwthar bai sumsok sukha tini. O ani khani Subrai, nono ang hambai rwo. Nwng chwngno hamjakmani bagwi. Salthang nokhani tolao lengwi ang klai tongkho. Ani o khano le nwng khakchang rwkha tini. Salthang Nokhani tolao lengwi ang klai tongtho, ani yokhana le nwng khakchang rwkha tini. O ani khani Subrai, nono ang hambai rwo. Nwng chwngno hamjakmani bagwi. O ani khani Subrai, nono ang hambai rwo. Nwng chwngno hamjakmani bagwi. Belaino hambai, Kaitor lobjagwi tongkhana, bini khorang kwtwi rwchapmani bisingtwi. Nango chwng mohairok, okra chakrani bisingo rwchapnai khub kono. Haini bagwi borok hai bororok Kaitorno lobwi tongkho. Borok bwswk Kaitorno hamjak. Haini bagwi belai Kaitorno hambai ma rwo, tini je theme bai khe belai khe mwchango omo hai chakrarok Kaitorno lobmani bagwi. Chwng thaisingo offering khlaimani CBYF choir team rokni bagwi. Omo wngkha bongni dress painani, boni bwskango program tongo. Haini bagwi borok special offering oro khlaijakha, koimani bagwi chwng khlailaikha. 6000, 60,000 mankha, o, 6000 mankha. 6000 taka. Phare hai khe chwng tabuk yapha kisa khorop lainai ja. Hambai. Joto rwlaimani bagwi. Phare hai khe chwng hambai rwmani bwkhak thanglaisinai. Puilano chwng o mothani joto takhuk bukhurokno hambai ma rwo. Naithok khe chwngno panel, naithok khe chwngno rwkha ro, o dam sada hwnai, o monchono hwnkhe Kokborok bai dangsa. Aswk angbo sana rwngya aswk. Kokborok swngkhe Kokborok bo mansukya, kok wanjwi bo mansukya, abo hai wng tongkha. Haini bagwi chwng belai khe naithok khe chwng oro program khlai mankha. Mwsamung, rwchapmung, tei potre pot chwng oro rwi mankha chini bwrwirok. Joto mwsanairokno, rwchapnairokno teibo Kaitor hamari khlaithung, bwskang rogo chwng teibo rwchaplai mwsalai Kaitorno lob manani bagwi. Teibo hambai ma rwo, o mothao belai khe borok twi nangmani twi chwngno kharwi tono. Omo motharokno rwi tongo hwno. Je twi phiri chwngno kharmani abo motharokno rwo. Haini bagwi twi mai chaya phano chwng tongwi mano hwnma hai twi ningya chwng tongmaya. Haini bagwi bo chwng yapha kisa khorop laino borok twi kharmani bagwi. Belaino hambai. Tei belai khe sak thari borok samung khailaikha, bongni mokolrok naising naikha hwnkhe muktwi paya haimang, tei no hor hor belai kosto khlaikha, oroni takhuk tei bukhuk songno nong pai phlaiya, belai khe hambai ma rwo. Teibo hambai ma rwo, chini charwnairok tongo oro circle ni bwrwirok bodol, borok phaisa chwngno charwkha. Sukurbani je chamung chalaimani abo circle ni committee bwrwirok charo. Haini bagwi bongni bagwi bo chwng kisa yapha khorop laiyano. Hambai, belai khe Kaitor lobjakthung borok chwngno charwmani bagwi. Borok adino abai charo. Norok muitu baka phairok ma salaiya. Sukubaro je sokphaiyarok. Belaino hambai. Teibo hambai ma rwo, chwngno sponsor khai charnairok teibo tongkho. Teibo hambai ma rwo chini bwrwirokni president, chini Bai Budolokhi, bobo mairum 100 kg rwkha o pandani bagwi. Bini bagwi bo chwng yapha khorop laiyano. Belaino hambai, kha kotor khe chwngno charwmani bagwi. Tei tongo, oro charwnai practice tongkho. Omo hwnkha khe Aguli Motha song borok 5000 taka rang rwkha chwngno o program ni bagwi. Boni bagwi bo chwng pal khe yaphak khorok lai no. Belai no hambai. Norokno teibo Kaitor hamari khlaithung, omo hai khe yak phologwi yak kuar khe rwmani bagwi. Chwng bwskang rogo chwngbo chesta khlai lai no Kaitorni mungwi chwng yak kuar khak kuar khe yaphar lai no hwnwi bwskangni program rogo. Tabuk rimaya phano khali rogo phano bwkha thonwi tongbaidi, chini bwrwirokni program teibo tongkhu. Aswkno phari teibo chwng yang hambai rwjaknai tongo chini khorang, bono bo belai hambai chini takhuk Osukno, bo miyani simi tini swk jora tisai tono oro chwng joto nukjak bainai chini khorang je channel o, je TV je tongnai rok Agartala rok thangna saimaya, nongara to tong kwrwi nukya phano je yang tongnai rok le nuknai, mwsamung rok jotoni mwkhang nuknai, ani bagwi norok nogo thangwi nai manai ang bahai khe aswk tongkha, bahai khe mwsakha, oborok bebak thangwi nugwi manai. Tai norok mobile o nai mano, YouTube o, chini khorango. Aro jotoni mobile tongo, norok aro bo nai manai. Ani bagwi belai khe hambai chini takhuk Osukno. Teibo hambai ma rwo joto delegate rokno, joto phainai rokno, norok thanai sukumani simi nogo kwbangma samung tongo chini bwrwi rok, pailaiya hoilaiya. Hai phano nok huk khibi chwng Kaitorni samung hwnwi nai chwng oro phai tongmani bagwi bo hambai norok jotono no. Tai sak gwnangma rokno bwsa gwnang rok to bwswk kosto sai mano. Ang niji bo bwsa kwlwi twi nai agi rogo nokho phuru bwswk kosto. Tai chini chakrajwk rogo oro tongo, bwsa kwlwi twi nai kwbangma nokhornai tongo. Haini bagwi norokno sak soinai bwsarokno twinai o program o phaimani bagwi bo norokno kha kaham tai chibai yapharo. Tai chakrajwk rok miya mwsamani chakrajwk rokno bo belai khe hambai. Borok suk saba manjak mangsi miya mwsanai rok bo. Haini bagwi khatungwi tabuk bo norok Kaitorno lobwi tongmani bagwi norokno belai belai khe hambai ma yapharo. Teibo karjagwi tongkha tai tiphang, tini pandani joto tiphang khlainai rok, tai judge khainai rok, norokno bo haino paiphlaiya hambai ma rwo. Teibo hambai yang pandano mwchangrwi deacon, chini pastor, chini ES, tai joto ayang okra chakra rok, chini agi kwcham tang thangnai rok, borokno bo haini ani hamjakma yapharwi norokno kha kaham tai chibai yapharo. Waisa bai norokno o paithak jorao jotono no kha kaham rwi ang o panda paithago norokno hamjakma paiphlaiya nokni thani o ta hwnwi sachini abo sana rwngliya. Belai khe kha tongthogo nokno jotono no hambai. Phari hai khe chwng tabuk prize bwkhak thanglai sinai. Tai kebo karjagwi tongkha norok nakardi jotono no hambai. Chini first bwkhalai kwlwi tongbai khena, sabo first thang khna, sabo second thang khna, kwlwi tongbai kha. Puila hwnkhe je first thangnai thangnai rokno ringnai do. Oro line khe ma basa phainai, sudu first prize puila o ma basa phainai. Abono pore je second thangnai rok ungkulugo basa phinai. Abono pore teisa third prize o, abo khe basa se chwng prize rohor sinai. Kisa sino omo gurina rok chalmani bagwi. Group song, group song je competition o je basanai rok. Sabo first thang khna sala? Jangalia, yabo khorok maka. Thusa phaisidi, Jangalia Baptist Mothani khoroksa bukhuk tong phaidi. Khoroksa phaidi. Nokni prize o naphaina bagwi phaidi. Aboni pore group dance. Je first prize ni bagwi simi sai tongo do. Group dance. First prize thap thang khna. Saimano nukha, nainai rok bebak saimano. Aguli, phaidi khoroksa. Aboni pore Bible memory. Sap thang khna. Bible memory sap thang khna. Phaisidi, yaphak khorok lai nang kisik pal khe. Phaidi. Phaidi khoroksa phaidi. Aboni pore second prize o tei kaisa tongkhu. Chini Rignai. Rignai first sap thang khna. Khaji thaksi. Guru Doyal, phaidi. Guru Doyal mothani bukhuk khoroksa phaidi. Phaini tabuk hwnkhe second prize o thanai. Norok kisa wngkha kho bachadi do. First, second, first rok wngkha bachadi, yang hwnkhe third wngkha bachadi. Second sabo thangkha na? Bokhri group song competition. Yabo khoroknwi no. Phaidi. Second. Aboni pore group dance. Second. Sabo thangkha na? Bethany. Phaidi. Langapati. Belai naithokjak, ang kha abo se first thangkha hinwi tongo. Langa rok twi mwsama ba, abono first thangma hinwi hai ma tongo. Bethany song. Phaidi. Borok local naro rwkha. Borok buphuru ba se samung paliya jora o buphuru ba mwsa lagya, buphuru ba swrwngkha saimaya. Belai no hambai ma rwo. Bible memory competition second, Jompui Hati. Phiya ba khorok lai ene. Phaidi. Jompui Hati motha songno koijago phainani bagwi. Boda phaikya? Sokpaiya boda? Aboni pore Rignai Risa second. Takarjala Baptist Church. Yabo khorok lai ene. Phaidi. Nongni prize na phaidi. Aboni pore chwng third prize bwkhak thanai. Group song competition o third prize tikha Dumdrai Baptist Church. Aboni pore group dance, third prize Kanaram. Tam yapha bungthai asa se, yabo khorokno se seler bai aja. Kanaram. Aboni pore Bible memory third prize. Jangalia, kusuma wngkha boro. Jangalia song belai kha nangwi swrwng gana taklai. Phaidi. Rignai. Rignai sabdi khana third prize. Boraigi, phaidi. Yaba khorok lai ene. Phari tabuk abono yapharnani bagwi chini president sanai sabono yapharna muchung. Ang first prize yapharna bagwi chini executive secretary Reverend Surojit Debbarmano ang sao. First prize. Joto no first prize. Ready. Joto mai. First prize. First prize, hambai chini executive secretary no. Second prize yaphana bai khe ang chini advisor no koboknai. Bo phai yaphana phai. Ai, hai di nwng tang kok khnaya. Hai di. Second. Hai di. Norokni advisor norok yaphai khe sai yaphana. Ready, boss. Nwng khe tang kok khnai ma sa ma khnana. Yaphar. Iko borok khorok bwrwi, borok second prize. Yaphar khorok bwrwi. Third prize yaphar phainai, chini Tokhajola circle ni chairman, chini Reverend Shambhu Debbarma. phwrwngdi. Yang, yang, yang. O camera kasa bai norok kisa bwrwi rok nok mwkhang khe yang nujak khai. Ei. O camera o kisa gurogwi tisa di ta, jeng nukjak na bla. Ei. Subraino manwi se khapang swrango, Subraino lobwi se khapang tongthogo, chini Subrai Kaitor, kwplaini kwplai, chini Subrai Kaitor, lobjakma tongthok. Subraino manwi chwng khapang swrango, Subraino lobwi chwng khapang tongthogo, chini Subrai Kaitor, kwplaini kwplai, chini Subrai Kaitor, lobjakma tongthok. Hambai, chini bukhuk songno borok naithok khe mwsamani bagwi. Belai no hambai je prize talangnai rokno, chwng baksa motharok prize maya hwnwi bo khaka ta koi di do. Omo swngcharni prize si, omo ta khatungdi norok. Omo swngcharni prize, omo swngcharno paithanai. Norok prize khatungmani khe chukuna hao se khatungdi. Abo se kaham kuk, mol brum brum tongnai a jagao. Hani bagwi omo khe srapsani bagwi. Chwng kha baiwi Kaitorni teibo swrwnglaiyano bwskang rogo. Norok jotono no hambai joto swrwngnai rokno. Phai hai khe chwng chini Santona prize hwnkhe abo chwng rwnai chini advisor tei deacon. O mothani deacon tei chini advisor no kaisa chwng yapharlaino sokat. Chini bwrwi rokni taklai bisini annual meeting ni kisu phano kwrwi chini kisisa hamjakmung kisisa chikon sati. Abono yachakna bagwi koijao phaidi. Hello. Ang khakchangya wngphuru, nwngno khakchango. Chini kwcham. Kwcham advisor. Ai khum kwlai tongkha, habo. Yapha khorok lai no chwng. Hambai, hambai. Yachaknani to suklai nang, haiphano ang hamjakgwi yapharkha ba, ma yachakha. Ang khel khlainai mini taklai bisio. Bwrwirok twmangwi wasok tei komo hai khum rok mang bo yaphar siya. O swngcharni tongmungo khum yapharma belai bipor se kintu. Chasmai tongnai muchungnai rok simi se khum yaphar hwnwi. Swba se bwrwirokni committee rok taklai bisio chasmai tongna bagwi to khum mang yaphar bai. Belai hambai. Belai no hambai. Phare khe sabo o mothani deacon. Belai pailai yang no tongda khana kisisa phaijadi nono chwng kaisa sokari yaphai kongna muchungo chini bwrwi rokni hamjakmung muitu torok naijak. Hari yang saka ka phaidi. Dama kisa khorok lai no. Bai belai mokri paijak ya hani mokolo durai durai wng tongo jakha. Jibun cha chini hamjakmung kaisa yaphari kwlang nayo. Yabo khorok lai no joto pal khe. Belai no hambai. Amoni pore je rignai tubnai rok. Norok sak sak mujuda man sab sab rignai tubu. Bo mothai rignai tubu. Phari. Khoroksa phaidi. Omo wngkha santona prize si je tubnai rokni bagwi. First, second bade. First, second, third thanai je bade phaidi. Boiragi phaidi. O Boiragi, Thamnagar phaidi, na phaidi. Chwng moha khe ler lainai. Chini ai mamui bwswk jora mungkha. Tari tongkha. Hwnkhe chwng o panda pai mai pari risino omo chwng olo bagwi rohor laisino. Joto nangmani no. O panda no mwthangna bagwi koinai. Bai joba no koi sinai. Nwng kisa panda no mwthagwi suri yang saka o phaisidi. Kaitor no hambai ri phaisidi. Chwng omo olo yapha laisino urung murung lainai. Chwng panda pai bwkhang thang tongkha. Kisa Kaitor ni kok rok sana muchung khe bo sai kwlang sidi, kok kwchana muchung kwchari kwlang sidi. Belai kheno hambai Kaitor no, tei jora no hambai yapharo, tei chini center no hambai yapharo. Ang norok no kaisa project ri rohornai, taklaio, khalio, abono ang swngwi nainai, norok bwswk jora twi surika, tei bwswk jora twi aboni samung wngkha. Abo hwnkhe khe, hachingo chwng suri laikha, bishes kore chini basi Sukolokhini bagwi chini Daosin logi song. Oboni bagwi ang nokno project ri honai. O bisi sao norokni protekti mothao no surinani bagwi ang koyo. Bini wngkha cancer o, bo belai kosto o tongo. Bo agibo chini CBWS ni president bo wngkha. Boni bagwi chwng bini bagwi kha nangwi suri khe Kaitorni khano chwng goli ri da mano chwng nailainai. Boni bagwi ang joto mothano no koinai, khali ang mwtwi jorao swngpinai norokno. Teisa sude surika, a surimani bwthai chwng mannai. Am bagwi norok Kaitor thani surinani bagwi ang nokno o project rohoro. Phadi ang surinai. Chini Kaitor, maya gwnang Subrai, nono hambai yapharo. Tamni hwnba Apha Kaitor, nwng Sukrobarni simi tini kokti sal jora nwng chwngno naikolkha. Yang twi hapai baidi. Bebak gono nini mai chamani yang twi hapai baidi. Nwng khairokmani bisingtwi khlainai. Yang chwng o pandano chengrinai tal paithak jora tukha belai hambai yapharo. Subrai, bebak samung le nono lobjana twi wngkha hinwi chwng kha khlaio. Hai phano nini bichar le chwng siya, tamni khe Apha Kaitor chini joto bul branti, kok sama, thangma, bebak gono nwng chwng Mai chanai yang pugla tei hapai baidi. Bisingtwi khlainai chini chukya chaya abo nwng nakar khe simi se chwng nakar jaknai, nwng chwngno nakar di. Tei Subrai surio bwskang lama kolokma himnani nango. O lama kolokma o himthani o nwng chwngno yak toila khe chwng himwi manya. Boni bai Kaitor nwng chwngno yak toljadi. Khali mo hai bisi jora bo chwng bisani pore chwng malle mana bagwi nwng chwngno chubajadi, khairokjadi, ashirbad nwng khlaidi Kaitor. Tei Subrai surio chini Central Baptist Association nwng obono naikolwi tongdi. Nwng mol paya sak jora o association ni kwtal kwtal nini leader songsai tisanani bagwi nwng chwngno phan rwdi, khairokmung rwdi, chubachu rwdi. Surima lama chaya nakardi Kaitor, chini o panda baimani yagulo chwng jotono nogo thanai, nogo thangainai chini nok nukhungni samung arobo nwng chwngno chubadi, tei nono nwng bai sederwi nini gana o tongwi chwng samung kaham tangmana bagwi nwng chwngno jotono ashirbad khaidi. Surima lama chaya nakardi, Subrai Jisuni mung se sano. Amen. Jotono hambai.